Assalamualaikum, alaikum punni salam. Bismillah niku hiwang bitian anak ngurah. Mitarnya japu limbang labu di Singapura. Ajo hiwangku karang ngejajak kona umpama bagian saiku sandang segala lagi mubah tuah munihan badan sisil mawat bandingna Johaga tipu bincang kanja tepeda mata kanja luninya sumang jakan tiri kedua ja seloranya pusang mawan wani kena buka setuha mawat hasang laju disai barihna betona saiku sandang lain dia sai kira jalebuh midi garang laju munih mit sita ngahalu undom bakang ngadu tarina dia manawad gagi kiang ribitah watsai gua manami indu dakang putungnya jarang nana kano sakiku sandang mana tuwo singura dilain watsai sayang taman niri kedua apa do pandai rakang ditinggal hulun Tuhan cuman badan sebatang mawat amunihnya lana kikawai induh dokang makung nihan wat nyoba tanah kayang puhiwang tipiko bah pulawa tiungai konia miwang titagan kon celaka nyi agas pusilang matu di parang haga hipati tepas habang manom mawat terasa cungaknya midi garang cekajan maku wawa meleju kidah miwang gadu mubalu mata gejarukan ki abang cawana gadu menah sapanihan say sayang ngandan kon anak ngura itu umur kaji panjang sejak penunggu rumah hino jawa say tekang ni tengis cuping gua usaki nambah lapang kitubu tambah saka kano dia saiku sandang huri lembung dunia hidang kipal buhiwang jama sapa kadu bagia
dan madapo ti umpama ihagatipu bincang ay madano pandai belah tarupai niku hiwang tarupai hanta ija. Asal